Hello. Hi, Zahir. How do you do? I'm great. And you, Zara? Fine. Are you for the first time here in Zhailau? Yeah, in Kokjala, the Birinchi Vardim. It's my first time in Kokjala, and it was good experience with you guys. Nice. I know that. Do you know the meaning of Zhailau? Is it green? Yeah. Like Zhailau might be it's a pasture in Kazakh, Yes. yeah? Yeah. Right. I see. And I know that you're also fluent in Kazakh and in Turkish. Ya Could Türkçe you please? de az böyle biliyorum ama Nereden biliyorsun? Nereden çünkü öğrendin? ben Türkçe çok diziler, filmler izledim. O için ben Türkçe biliyorum. Siz Türkçe nasıl biliyorsunuz? Ben Türkiye'de 2 sene yaşadım. O çok Orada güzel. dil öğrendim. Ama senin Türkçen çok güzel. Sen Türkiye'ye gitmedin. Ben hiç gitmedim. Gitmek istiyorum. Sadece ben böyle Almaty'da, Kazakistan'da geldim. Başka ülkeden. Başka ülkeye barmadın. Başka varmadım hiç ülkede. Sen başka memleketlerge barmasan da sende 8 dil var. Yani altı. Sen kalay 8 dil öğrendin? Çünkü Balti benim annem dili ya. Balti dil o için Hı biliyorum. hı. Çünkü o bizim avulda konuşuyor. Aha. Biz Baltistan Ana dil. ana dil. Hı hı. Ana dil. Çünkü o Tibetan dil. Ondan sonra ben İngiliz, Türkçe, Hı hı. Punjabi, Urdu, Hindi Hı ve hı. Kazakça şimdi de öğreniyorum. Hı hı. Ne dil olursa praktis lazım ama Rusça da biliyorum az. Ama sence Siz sen dilleri çok güzel öğreniyorsun bence. çok teşekkürler. Sana kolay geliyor, Çok değil mi? teşekkürler. Çünkü Kazakça da öte жақсы söyleysin. Ya Kazakça Kazakça ben жақсы көремін hı hı, ama көп söylesi gerek, praktis gerek mаған. жақсы söyleysin. Rahmet, Sen de turist көп болсын bizde. Ya rahmet. başka yerlerге de бару nasip olsun inşallah. Amin, rahmet. Ya, So this is a beautiful view. This is city, is bu it city? Almaty city. Almatı kalasının Oh, жақсы. görünüşü. And we can see that This is Koktobe. Koktobe, yeah? Yeah. And other buildings. Another building. Alprabir This is mostly Mideo district. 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 Yeah, Oh. and we can see the smoke. Yeah, it's a smoke. Unfortunately, it's smoky. That's why it's not fully clear. Yeah, Yeah. it's not fully clear. So thank you, Zara, Thank for you very letting me know about the much. information. Have a Yeah. beautiful day. Bye bye. Also, Take thank you very care. much. Nice to Thank meet you. you. Nice to meet you Thank you. too. Sağ olunuz.